Clásicos que marcaron los 80. Hay una llave que abre un recuerdo muy específico para cada uno de nosotros. El momento exacto en que el rock dejó de ser algo que venía de afuera y empezó a hablarnos al oído, en nuestro propio idioma. En los años 80, las guitarras eléctricas dejaron de imitar a los de afuera para empezar a confesarse, a gritar sobre amores que nos dolían, sobre nuestras ciudades grises y esas ganas locas que teníamos de escapar. Hoy vamos a volver ahí, a ese instante en que una canción en español se nos metió en el pecho para no irse nunca más, revelando una verdad que solo nosotros podíamos entender. 14. Devuélveme a mi chica de Hombres G. Estoy llorando en mi habitación. España nos envió una banda que se volvió más latinoamericana que muchas otras. Hombres G llegó con una propuesta fresca, desenfadada y casi ingenua. 4 muchachos de Madrid que cantaban sobre amores de secundaria y corazones rotos. David Summers era el líder, el que ponía la voz y las letras. Su padre era el legendario actor Manolo Summers. Pero David quería escribir su propia historia. Y vaya que lo logró. Esta canción se convirtió en un grito de guerra generacional. En las fiestas, en las tocadas, en las estaciones de radio, todos la coreaban como si fuera un himno de batalla contra el desamor. Dato curioso, Hombres G grabó su primer álbum de manera casi artesanal, con muy poco presupuesto. Nadie apostaba por ellos en España, pero cuando llegaron a México, el éxito fue tan arrollador que tuvieron que mudarse temporalmente al país. Ese país los adoptó como suyos, y luego lo haría toda Latinoamérica. Lo que hacía especial a esta banda era su capacidad de reírse de sí mismos. No pretendían ser profundos ni filosóficos, solo querían que nos divirtiéramos, que cantáramos a todo pulmón, que recordáramos lo que era ser joven y enamorado. Y no solo lo lograron, sino que lo han hecho por más de 40 años de carrera, algo digno de admirar. Antes de seguir, nos gustaría saber, ¿cómo te llamas y qué edad tienes? Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Mátenme porque me muero de Caifanes. Pero este no fue el único rock que sacudió México por aquellos años. Influenciados por The Cure, llegaría una banda a demostrarle a toda Latinoamérica que este género también podía ser oscuro. Caifanes apareció a finales de los 80 con una propuesta que nadie había visto antes en el país. Saúl Hernández, con su cabello alborotado y su mirada intensa, se convirtió en el rostro de una nueva generación. Esta canción era un grito existencial. La letra hablaba de esas ganas de estar con la persona que amas, de esa angustia que se siente en el pecho cuando parece que el mundo los quiere separar. No era música para bailar en una fiesta, era música para sentir en soledad, para identificarse con algo más grande que uno mismo. No muchos saben esto. El nombre Caifanes proviene de una película mexicana de 1967 sobre pandillas juveniles. La banda eligió ese nombre como homenaje a esa rebeldía urbana que querían representar en su música. Saúl Hernández definió la estética de toda una generación. Los jóvenes empezaron a vestirse de negro, a dejarse crecer el cabello, a buscar significados más profundos en las letras. Caifanes no solo hacía música, creaba una forma de ver el mundo. Y así el rock gótico pasó a ser una imagen lejana, a ser uno de los muchos géneros que se convirtieron en parte de la cultura latina. Deja tu like si piensas que el rock en español es tan bueno como el rock en inglés. 12. La muralla verde de Enanitos Verdes. Estoy parado sobre la muralla que divide. Marciano Cantero tenía una voz que se sentía como un abrazo. Los Enanitos Verdes llegaron desde Mendoza, Argentina, pero conquistaron toda Latinoamérica como si no existieran fronteras. Esta canción sonaba en las radios AM y FM de Latinoamérica a todas horas.
Era imposible escapar de ella, y nadie quería hacerlo. Marciano cantaba con una cercanía que pocos artistas lograban. Cuando lo escuchabas, sentías que te hablaba directamente a ti, que entendía exactamente lo que estabas viviendo. Pero con amor de ser. ¿Qué era la Muralla Verde? Nadie lo sabía ni lo entendía bien del todo, pero en el fondo no importaba, porque la letra era lo de menos. Lo importante era la energía que la banda imprimía en cada nota. No muchos saben esto. Los Enanitos Verdes tomaron su nombre de una canción del grupo español Morris. Originalmente querían llamarse Los Enanos Verdes, pero decidieron usar el diminutivo para sonar menos agresivos y más cercanos al público. No sabían que ese nombre sería coreado en estadios y teatros de todo el mundo. Marciano Cantero nos dejó en 2022, y su partida fue un golpe para todos los que crecimos con su música. Pero cada vez que suena una de sus canciones, él vuelve a estar aquí, con esa voz inconfundible, con esa calidez que nunca nadie podrá replicar. 11. Victoria de Aditus. Venezuela también tenía algo que decir, y el mundo se detuvo a escuchar. Aditus fue la banda de pop rock más importante del país caribeño durante los años 80, y esta canción se convirtió en su carta de presentación ante el mundo. Era una balada rítmica que sonaba tanto en las radios románticas como en las juveniles. Cruzó fronteras sin necesidad de pasaporte. Si alguna vez te enganchaste con las telenovelas venezolanas de la época, o si sintonizabas la radio internacional, seguramente la recuerdas. Lo más interesante de todo es que Aditus fue una de las primeras bandas latinoamericanas en utilizar sintetizadores de manera prominente en su sonido, combinando elementos del rock con la electrónica que empezaba a dominar la década. Venezuela vivía entonces su época dorada, y Aditus fue el sonido de esa prosperidad, de esa esperanza que parecía no tener límites. Y esos sintetizadores, que en aquel entonces eran lo más moderno, hoy nos llenan de nostalgia. 10. Triste canción de amor de El Tri. Ya existió, solo en un sueño. Alex Lora es la voz del pueblo mexicano, no hay otra forma de decirlo. El Tri lleva décadas siendo el estandarte del rock urbano mexicano. Y esta canción es, sin exageración, un himno nacional para quienes crecieron en las calles de las ciudades. Alex nunca pretendió ser elegante ni sofisticado, todo lo contrario, es la imagen de lo que es el rock más crudo. Mira a esta triste canción de amor. Su música hablaba de la realidad, de las cantinas, de los amores que duelen, de la vida como realmente es, el día a día de los jóvenes mexicanos de aquel entonces. Seguro recuerdas este dato. El Tri originalmente se llamaba Three Souls in My Mind y cantaba en inglés. Fue hasta finales de los 70 que Alex Lora decidió cambiar al español, convencido de que el rock debía hablar el idioma del pueblo que lo escuchaba. Y no se equivocó, porque, aunque pasen los años, cuando suena esta canción, los recuerdos llegan solos, las tocadas en lugares pequeños, el olor a cerveza y cigarro, los amigos que ya no están. Alex Lora sigue activo, sigue gritando, sigue siendo la voz de los que no tienen voz, y eso merece todo el respeto del mundo. 9. No huyas de mí de Kenny y los Eléctricos. La reina del rock mexicano. Así llamaban a Kenny Avilés, y nadie discutía ese título. En una escena dominada por hombres, Kenny se abrió paso con talento, carisma y una voz que podía ser dulce o desgarradora según lo requiriera la canción. Esta pieza en particular se convirtió en un clásico instantáneo. En las fiestas, todos la gritaban. Era imposible quedarse callado cuando empezaba a sonar. Kenny y los Eléctricos fueron una de las primeras bandas mexicanas en tener una mujer como líder absoluta. Kenny no solo cantaba, también componía y dirigía la banda con mano firme, rompiendo esquemas en una industria tradicionalmente machista.
El rock mexicano le debe mucho a esta mujer. Abrió puertas que parecían cerradas con llave, demostró que el talento no tiene género y dejó canciones que siguen sonando como el primer día. ¿Cuál es tu canción favorita del rock en español? Déjala en comentarios. 8. Cuando seas grande, de Miguel Mateos Sass. Argentina enviaba sus mejores soldados musicales a conquistar nuevas tierras, y dirigiendo las tropas estaba Miguel Mateos. Esta canción capturó perfectamente la angustia de ser joven en los 80, esa pregunta que todos los adultos hacían y que nadie sabía cómo responder. La melodía era irresistible, el ritmo pegajoso, la letra profunda sin ser pretenciosa. Esta obra maestra lo tenía todo, y por eso definió su década. Si la letra se siente real, es porque en cierta forma lo es. Miguel Mateos compuso esta canción inspirado en sus propias experiencias de juventud, cuando los adultos constantemente le preguntaban sobre su futuro, sin entender que él ya estaba viviendo su sueño a través de la música. En México, Miguel Mateos fue enorme. Llenaba estadios, vendía discos por millones, aparecía en todos los programas de televisión. Era la época en que Argentina y México tenían una hermandad musical inquebrantable, y canciones como esta eran el puente que los unía, las dos esquinas de Latinoamérica conectadas por el arte. 7. Alármala de tos, de Botellita de Jerez. El guacarrock había llegado para quedarse. No muchos sabían qué era, pero Botellita de Jerez vendría a demostrarlo. La banda mexicana inventó un género que nadie había pedido pero que todos necesitábamos. Una mezcla de rock, sátira social y humor callejero que reflejaba la realidad mexicana como ninguna otra banda. Sergio Arau, el Uyuyuy y el Cucurrucucú eran personajes salidos de una historieta surrealista, pero detrás de las risas había crítica social genuina, que no tardó en ser adoptada por todos. Este dato te va a gustar. El término guacarrock fue inventado por la propia banda como una burla a las etiquetas musicales. Combinaba la palabra guácara, una expresión mexicana de asco, con rock, sugiriendo que su música era un rock que causaba náuseas a los puristas. Esta canción se convirtió en un clásico de las fiestas. Todos la recuerdan con una sonrisa, porque Botellita nos enseñó que el rock también podía hacernos reír mientras pensábamos. Y eso, en tiempos difíciles, era exactamente lo que necesitábamos. 6. Persiana Americana, de Soda Stereo. Fuera de foco, inalcanzable. Gustavo Cerati era un genio, no hay otra palabra para describirlo. Y junto a Soda Stereo, elevó el rock en español a niveles que nadie creía posibles. Eran sofisticados sin ser pretenciosos, eran profundos sin ser aburridos. Y este tema en particular tenía uno de los riffs de guitarra más elegantes de toda la década. Cuando empezaba a sonar, todo el mundo se detenía a escuchar. La letra nos contaba una historia llena de sensualidad, pero también de deseos oscuros. Alguien espía a otra persona desde su persiana, y el resto es historia de la música. Soda Stereo fue la primera banda de rock latinoamericano en lograr una gira continental verdaderamente masiva. Llenaban estadios desde México hasta Chile, uniendo a toda una generación bajo el mismo sonido. Creo que nunca lo podré saber. Cerati nos dejó en 2014. Después de años en coma, su partida fue un duelo continental. Millones lloraron a un hombre que la mayoría nunca conoció en persona, pero que todos sentían como un amigo cercano. Porque eso hace la música, nos conecta más allá del tiempo y la distancia. 5. El baile de los que sobran, de Los Prisioneros. Chile tenía su propia voz rebelde por aquellos años. Los Prisioneros surgieron durante la dictadura de Pinochet, y su música era un grito de protesta disfrazado con baterías marchantes y guitarras afiladas.
El baile de los que sobran se convirtió en el himno de la clase trabajadora y estudiantil. Hablaba de los que el sistema dejaba atrás, de los que no cabían en los planes de los poderosos. Seguro te diste cuenta de este dato. La canción comienza con ladridos de perro, un sonido que inmediatamente desbloquea el recuerdo en quienes la vivieron. Jorge González, el líder de la banda, incluyó ese detalle para representar el ambiente de los barrios populares chilenos. Los Prisioneros demostraron que el rock podía ser político sin dejar de ser bailable, que la protesta podía tener ritmo, que la música podía cambiar conciencias, y en un Chile oprimido eso era más necesario que nunca. 4. 1000 horas de los abuelos de la nada. Hace frío, estoy lejos de casa. Andrés Calamaro era apenas un muchacho, pero ya mostraba el talento que lo convertiría en leyenda. Era parte de los Abuelos de la Nada, liderados por Miguel Abuelo, quienes fueron pioneros del rock argentino, y esta canción se convirtió en un clásico instantáneo que cruzó todas las fronteras. La letra era surrealista, casi absurda, pero tenía una lógica emocional que todos entendíamos. Andrés Calamaro tenía apenas 20 años cuando esta canción se convirtió en un éxito masivo. Años después confesaría que nunca imaginó que una canción escrita tan joven lo perseguiría durante toda su carrera. Todos saben esta letra de memoria. Es de esas melodías que empiezan a sonar y automáticamente la gente empieza a cantar. No importa dónde estés ni cuántos años hayan pasado, melodías como estas están grabadas en el alma. Suscríbete al canal si piensas que la música de los 80 es mejor que la actual. 3. Imágenes paganas de Virus. Quienes escucharon a Virus es su momento. Saben que Federico Moura es sinónimo de elegancia pura. Virus hacía un rock diferente. Era bailable, era fino, era sofisticado. En una escena llena de camisas de cuero y guitarras distorsionadas, ellos aparecían con trajes impecables y melodías cristalinas. Esta canción capturaba perfectamente su esencia. Rock que podías bailar en una discoteca elegante. Tristemente, Federico Moura falleció en 1988 debido a complicaciones relacionadas con el SIDA, convirtiéndose en una de las primeras figuras públicas argentinas en morir por esta enfermedad. Su partida fue un golpe devastador para la escena musical. Virus demostró que el rock no tenía que ser sucio para ser auténtico. Que la elegancia y la rebeldía podían coexistir. Federico se fue demasiado pronto, pero su legado sigue intacto. Cada vez que suena Virus, él vuelve a bailar entre nosotros. 2. Manos frías de Sentimiento Muerto. Caracas también tenía su lado oscuro. Sentimiento Muerto era punk rock venezolano en su máxima expresión. No eran una banda comercial, no llenaban estadios gigantes, pero para los conocedores del rock latino, y especialmente del rock venezolano, eran absolutamente legendarios. Esta canción era cruda, directa, sin adornos. Era el sonido de una juventud que no se sentía representada por nadie. La industria fue cruel con Sentimiento Muerto. Aunque es considerada una de las bandas más influyentes del rock alternativo latinoamericano, nunca alcanzaron la masividad fuera de sus fronteras. Aún así, su influencia se puede rastrear en decenas de bandas que surgieron después en toda la región. El rock de culto tiene su propio valor. No necesita millones de ventas para ser importante. Sentimiento Muerto fue la banda que los verdaderos conocedores guardaban como un secreto precioso. Si los conoces, sabes exactamente de lo que hablamos. 1. Es por amor de G.I.T. Esa batería introductoria es simplemente inconfundible. G.I.T. fue la primera banda argentina en conquistar masivamente México, incluso antes que Soda Stereo. Pablo Guillot,
Alfredo Todd y Willy Iturri formaban un trío impecable. Esta obra de su autoría llegó al corazón de millones. Era una balada rock perfecta, con la dosis exacta de emoción y potencia. No muchos sabían este dato por aquel entonces, pero GIT significa Grupo de Imitadores de Truco, un nombre que surgió como broma interna de la banda. A pesar del nombre humorístico, su música era tremendamente seria y emotiva. En México, GIT fue gigante. Llenaban los mismos escenarios que las estrellas internacionales. Y esta canción era el momento cumbre de cada concierto. Cuando empezaba a sonar, el público enloquecía. Porque todos la habían vivido, todos la habían sentido, todos la habían cantado pensando en alguien especial. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.